Þetta samspil getur verið svo flókið og þess vegna svo mikilvægt að byggja upp og hagnýta vísindalega aðferðafræði og þekkingu. Hvaða áhrif hafa til dæmis hærri hús og þéttari byggð á líðan okkar? Hvað gerir gróður í borg fyrir okkur? Með þróun þrívítartækni og sýndarveruleika hafa opnast miklir möguleikar til að kortleggja og rannsaka þetta samspil sem sífellt vegur þyngra þegar á að hanna og skipuleggja umhverfi í þágu bættra líðanar og heilsu.